Şodalar bu mine alam satıp alam. Mana kütten kızıqadırım былтыраlarga tilaganim olmadım. Mana bu yıl nihayet kilip kirip aldım. Hani Tatar mırzalar gibi bulabız Allah bilsa. Esenmisiz, hürmetli milletvekiler, bugün Kazan'ın Kors'tan Sevda Ko'ngil Aşu üzerinde zor şara. Birge Tataristan'dan hem Rossiyanın 40 tüveginden 800'lep işmekar kildi. Onlar tanışa, duslaşa, fikir alışa. Lakin şara onun bilen yine tamamlanmay. İşmekarlar, Tatar işmekarları özleri yetiştirgen tovarlarını, özleri yetiştirgen produksiyonu da birge alıp kelgen. Hamalar ko'rgazmada alarni taqdim etdi. Biz sizning bilan Tatar işmekarlari neler yetiştire, shularni birgalab qararmiz. Ketdik. Biz представляем Мордовиядан халяль производства колбасный цехны, Белозерский колбасы deyip. Bizning maqsadimiz biz keldik Татарстанга күрсәтергә безнең продукциябызны. Ассортиментыбыз бик зур, 30 эстенә наименование продукциялары, копченыйлар, вареныйлар, итләр, копченялар, деликатеслар, сыры, копченый продукция. Надеемся к сотрудничеству с ними. Tanıştırıp gittik zələ, siz qaydan bu garmonlarını qolunuzga tutqancha, onlar sizga qayan kelibligi barisi haqida da söyleyek zələ. Ben Kazan şehrinden bulam. Taylan garmonlar yasağı ustası Irak Harisov. Bu garmonlar yasağı bilen ben 30 yıl şug'ullanem. Men vaqtında endi Boshqirdistonda Muxayyar Jidiyar Shakiroğlu var idi. Mening o'quvchisi. Mana ul meni shu shaharlarga yaratib qoldirdi. Men aning ishini davom etaman. Bu kunda Kazan shahrida endi. Bunday garmonlar endi bizning eksklyuziv garmonlar, ular qo'ldan yasala, tillarına xatli o'zim yasayman. Bugungi kunda endi turli tumaklardan zakazlar var. İşlarga tirisham, mana haligina Ulgan ülkesine ishlayverdim. Necha garmon ishladingiz? Aytay olmayman. Aytay olmayman. Bu turlisi bor. Mening qo'ysa birsi azir tillardan da yasala, menamisi endi o'zim tillarini qo'yib yasagan vaqt tozaroq kerak. Shunga ularni bek ko'p yasab bo'lmaydi. Ularga eksklyuziv garmonlar endi. Bular endi 30 yıl içinde arığına şaqtığına yasalgandır. Ko'proq tag'in shug'ullanarga to'g'ri kelar, garmonlarni tuzatuv ustida da endi. Kishi kelganda yani keri borib bo'lmaydi, tuzatib berishga to'g'ri kelar. Men Gulnara Nurimanova bo'lam. Erim bilan ishlaymiz производство kazi. Kazi bizning o'z производствобыз. Ishlaymiz уже около более 7 лет. Вот. Bizning sostavimiz bek itimiz, tuz, brits, o'zi bizning чеснок, o'zi bizning производствобыз. Так Настя поставляем Татарстанга, Нижегородскую область на поставки и Москву. Вот. Siz o'zingiz qaydan? O'zi biz Safachay avlidan, Pilinskого rayondan. Tuban Novgorod. Tuban Novgorod, da. Aytingiz, mana bunday ko'rgazmalarda qatnashish sizga bo'lishami? Bo'lisha. Biz o'zi bizning opitlarimizni bilan deylik biz andan biz или опыт alamiz kimdandir полезный советlar alamiz и tabamiz o'zi bizga покупательlar. Mana aytingiz, siz o'zingizning yetishtirgan produksiyaning sifati uchun javob bera olasizmi? Javob berib olamiz. Men 100% уверена, что bizning kazimiz самый temный, o'zi bizniki и 100% halal. O'zi biz tuturamiz, потому что qatnashamiz o'zi biz kishilardan yollatib ishlatmaymiz. Men Aydar Nayırlı Abdülin Başkırtan'dan Şaqlavuş rayonu Oblay yolundan
G'amli avul kooperativi председателі. Biz avulda xalq bilan uyushib, süt produksiyalari ishkirtib, Ufa shahrida, rayon o'zagida sotamiz. Bizning brendimiz Qizil Ribshek. Ani bek yoratib olalar, turli istali tamoq salor shaharlarida suriylar. Xalq shu kooperativni uyushib ishlarni yaxshirta boshladi. Sıyırlar soni ortdi. Kishining yurtdagi shaxsiy doxodlar orta boshladi. Bizning uchun bu bek ahamiyatli. Mana bu yarmarkada siz ko'rgazmada birinchi taqdirda qatnashasizmi, nechinchi taqdir? Biz bu Tatar avul shibakarlari jiyinida 4-taqdir qatnashamiz. Mana bu yil endi biz avuldoshlarni da biz olib kelyapmiz. Ularda ko'rib, dardlanib, avuldagi kuch tag'in orttiradi degan fikrdamiz. Assalomu alaykum, biz Orenburgdan. Men To'ygun Rinat Yakupovich. Mana biz yasaymiz ashyolarni Orenburgda Chak kompaniyamizni. Rынокта biz уже 15 yil aybilarni yasaymiz. Bu bizning firma семейный. Они ясаган әбиләрнең рецептларын тотабыз үзебезнең. Хәзер менә безнең компаниябызда безнең балаларыбыз, кызыбыз, улым эшли, племянникларыбыз эшли. Әйберне без сатабыз Оренбургда, Россиядә сатабыз и за границага чыгарабыз әйберләребезне. Мин Зарина Салахова, помогаю минем абыйга сатарга бу бүрекне. Мой абый занимается этим уже в течение 10 лет. Очень большой спрос пользуется не только в Татарстане, но и ближнее, дальнее зарубежье. Поэтому мы находимся в Казани, в Дербышках. Приходите, у нас для хороших людей всегда есть скидки. Скажите, пожалуйста, вот насколько вам помогает вот такая ярмарка? И вы первый раз или как? Мы уже не первый раз принимаем участие в этой ярмарке, и цены ставим минимальные. Очень много с дальнего и ближнего зарубежья приходят заявки, поэтому мы очень рады сотрудничать всегда. Эшмәкәрлек белән 10 елдан бирле шөгыльләнәбез. 2008 елда кырдан алып кибет киштәсенә кадәр дигән проектыбыз бар иде. Шул проектны бүгенге сәкенгә без тормышка ашырдык. Безнең үзебезнең кырларыбыз, азык-төлек базасы, фермаларыбыз, ит җитештерү цехлары. Шулай итеп без бүгенге сәкенгә халыкка халал, зур качествода булган ризыкларыбызны җиткерергә алабыз. Халык яратамы? Сез менә үзегезнең сатып алучыларыгызны табырга бирдегезме? Халык яратып ала, продукцияны яратып ашыйлар. Бүгенге сәкенгә үзебезнең постоянный клиентларыбыз дип әйтергә кирәк. Яңа точка ачылабыз. Ачылган вакытта яңа клиентларыбыз постоянно клиентларыбыз барлыкка килде. Алар безне үзләренең обратный связь дибез, җылы сүзләр белән безне шатландыра. Бу инде форум 8-нче мәртәбә үткәрелә. Иң мөһиме бу форум 8-нче мәртәбә үткәрелсә дә, һәрбер форумда һәрбер елны президентыбыз Рустам Нургалиевич Миңнеханов үзе катнаша. Аның катнашы бу форумны ылыгайта, зурайта, кирәклеген без аны сизәбез, күрәбез. Барысында электронный версия күчерегез, ясыйбыз. Selam. Biz sizinle görüştük. Şayan TV'ni qarab, bulursun sen şep bala. Bunlar Başkırstan'dan satsanız. Teşekkür Sizga rahmat. Mana şunun kadar bol da motor yükləsə var. Onların bilan işləgən mənə bütün bunlar. Tamam, Tatarıstan xalqına da. Güzel işləyib şuların qarşısında mənə. Ben bizden kızılarımızı Belediyelerge sabırga. Yok,
Sen bay bulalasın.